агәалаԥшьа ишақәнаго, ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарала ишысыхьчо. Ҭагалантәи арратә наԥхьара инақәыршәаны, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зықәреи згәабзиареи иалнаршо арԥарцәа арратә маҵзура ахысра рҽаздырхион. Мызкы иҭагӡаны шьаҿеиқәшәала аныҟәареи абџьар акышьеи, атактикатә хықәкы анагӡареи иахьырҵоз аԥсихологиатәи, абҩарҵәыратәи ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Исыԥхьеит арра, гәҭоурала ишысҭахыз ала сааит, сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп. Абаҩрҵәырақәа ҳадаҳкылон, ҳаиуан, ҳаԥон, ҳҽазааҳҵон, ҳазааҵәеит, даара ибзиоуп, ҳаиҳабыгь даара дыбзиоуп, ихауп, иԥсҭоуп, зегьы-зегь гәык-ԥсыкала иаҳзааит, ишҳазааиуа еиԥш, ҳаргьы убыс рыдҵақәа пату рықәҵаны ҳрызнеит. Арԥарцәа ирылагәырӷьо аррахь инаскьаргоит рҭаацәа. Сыҷкәын еиҵбар иуалԥшьа нагӡара доуп, присяга идикылоуп. Даара ҳгәы иахәаны ҳааит абра аҭаацәа зегьы. Даара ибзианы иҟарҵеит. Ну, иџьоушьартәи ауп сынтәатәи призыв, даара исгәаԥхеит. Иара усгьы шәышԥазыҟоу абри аррахь анеира? Арра зегь цароуп. Уалԥшьа нарыгӡароуп. Аӡәгьы дхьаҵны уи ачымазара аӡәы иман, уи дрыцҳауп, ихәаԥштәуп, аус арра зегьы хысроуп. Аҷкәынцәа иреиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, рыԥсадгьыл иагымзаар. Погода чуть-чуть подвела, ну ничего, всё нормально, всё хорошо. Это праздник для родителей, для бабушек, для детей наших. Они присягу приняли, будут служить нашей Родине. Дай Бог, чтобы всё было хорошо, мир был, радость была. Единственное, желаю мира всем, чтобы было мир. Кого вы сегодня провожаете? Внук мой. Аҭоуба ашьҭаҵара ахыркәшамҭаз иазгәаҭан аиҳабыра иқәнаргылаз ахықәкы хадақәа шынагӡаз. Аруаа ирыдныҳәалеит Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниеи арра аҽазыҟаҵаратә центр аиҳабы Анри Барцыци. Товарищи солдаты, ещё раз поздравляю вас с принятием военной присяги. Это знаменательный день для любого военнослужащего, для каждого из вас. Вы проделали большую работу, показали себя с самой лучшей стороны в ходе прохождения курса молодого бойца. И я надеюсь, что при распределении в воинские части командиры будут гордиться вами, что вы служите в их воинских частях. Поздравляю! Вы проходили подготовку в стенах учебного центра. Было нелегко, было трудно, но вы с задачами справились. Сегодня стоите в строю, вы настоящие патриоты, мы гордимся вами. Мы должны всё сделать для того, чтобы обеспечить мир на территории Республики Абхазия. Успехов вам в нелёгкой службе, удачи во всех начинаниях. Также хочу поздравить родителей. Я думаю, что всё будет хорошо, и они уже повзрослевшими, возмужавшими вернутся в свои дома. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, иҭабуп даараӡа. Қәҿиарала арратә ҽазыҟаҵара иахысыз аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан, аԥхьаҟа ҿыц инаԥхьаз аруаа еихшаны архәҭақәа рахь идәықәырҵоит. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.